Moro, moro, bon dia, voorzitter. Kon bai? Ora komo pèchi di formador, nos ta djabièrnè, señora Cruz. Algun update di screening? Si, tin algun screening ku ainda no ta kla. Ainda? Si, esei ta realidat. Dus nos ta spera ku awe esaki por finalisá, esei no ta den nos man. Dus ta hasi e proseso un poko fastioso. Manera m'a bisa kaba, mi a wak tambe oponentenan polítiko ta papia kuenta di ku formadornan ke kambia e lei. Nos no ta kambia òf nos no ke kambia e esensia di lei, sigur ku no. Pero manera boso por wak, nos tin 4 siman kaba bezig den e proseso aki. Kisas nos ta manera di bisa e proefkonijnen pa promé biaha, ku el a tuma asina hopi tempu, pero mi ta kere si den un siguiente biaha mi ta spera ku kualke formashon no mester pasa den un proseso asina ekstenso, largu, ban pone asina. Pa lo kual ku ta e kontenido di screening, mi ta kere nos tur ta alineá ku e ta debido, e ta bon pa nos por garantisá e prinsipionan di bon gobernashon from day one kaba ora ku bo ta den diálogo pa lo kual ku ta formashon di un gobièrnu. Ja, kuantu departamento falta? Pues algun, mas ku un, mas ku un, si. Dus esei ta hasi poko fastioso pa nos tambe. Kada bes nos tin ku toch sali splika komunidat i e preshon i e sentimentonan ifo, laga mi hasi hopi duidelijk. E ta biba serka nos tambe, no? Pasobra nos tambe ke sigui. Nos tambe ke kontinuá ku e siguiente stapnan. Mientras tanto, por ehèmpel, preparashon di regeerakkoord, tur esaki a tuma lugá kaba. Dus e ta un kuestion di warda esaki finalisá pa nos por tuma e siguiente stapnan. Dus e ta fastioso, lo kual ku mi ta bolbe pidi komprenshon, pasobra nos mes ta dunando tur komprenshon posibel, nos ta pidiendo tambe na tur, ja, nos ta pidi kooperashon di instansianan asina por apresurá un poko. Dus ban wak. Ja. Algun komentario, komo ku un kandidatonan tin un aantekening pa su fiscaal gedrag, algun komentario pa esaki? Pues ora ku nos risibí tur dossier, ku tur kos ta kompleto, mi ta kere ta responsabel pa e formadornan hasi deklarashon. Pero nos ke pa tur kos ta kompleto, tur screening ta kla, anto nos lo por ja, informá komunidat debidamente. Señora bin ku dos kòfi. Dos kòfi, si, mi tin reunion tambe aki, dus otro reunion, dianan ta largu. Spera ku un update pa mi ku dia sera ainda pa ku screening? Mi ta spera, nos tambe ta spera esei, Brian. Di berdat, ta un proseso, ja, meskos ku pueblo ta bisa asina, nan tambe ta warda, tambe ta kansá, nos tambe ta wardando. Dus e ta dòbel pa nos, dus nos tin ku, ja, nos tin ku informá komunidat, pa mantené komunidat trankil, pero nos ta keda semper optimista i positivo. Manera m'a bisa rato pasá, e huiswerk i e voorwerk di varios otro to-dos a wòrdu hasí kaba. Dus nos ta spera ku momento ku esei wòrdu afgerond, tin klaridat pa nos por gewoon sigui ku e prosesonan debido.